이거 나한테 sini gereja Christmas ni sajokjak ang nangno phunuk tongo na hadi ko yang bo lighting tongo buskango nok busang gereja buskango ke yang gereja kolog bo light tongo akha gereja kolog sini gereja masuk logo toro abkha kolog ni makha buskang ni iko makha sajokjak gereja bera nok phana sung sajokha taske nai tang dang nang no phunung tang ei ko na hadi yang ro ko na tang nang no phunung tang go sini gereja sang Christmas ni sajok mani belum bai ko bai khai jo to na hadi ko amo kha lighting rok sungui tong kha iko iko lighting iko night tong di mo tabu horok horting ti samani iko nahandi nahadi iko jatono sajojak taske nahadi iko iko do nai tong di ang nang no phunuk tongo iko hey masuk taske nai thoka yang khai kisa current chal kha yang tai no ka wa phatara simi se nai tong di asang situng ikang phunuk tong nai tong di iko amoro kha kham sini girja ni kham iko amokha setar iko kring dopli wali iko nahadi dopli wali iko amokha sini pulpit amokha sini table siaro asana sada hambanya khanai tong di hambai nang tai bo phungnai mo horni sini girja jo to sajok mani sing hambai